un ayuntamiento 15, 2 globitos de testeo, dragón glacial en solitario para ir creando un camino. Esto es un Blimsar con clonaciones y un ataque de dragones. El castillo rival, pongo todo, habilidad de centinela. Me como la tornado. Llega el dirigible. Pongo el rey por el área de Maunabo. Elimino el centro prácticamente completo. La reina también la pongo en acción. Y esto es cuestión de darle la vuelta y ya. El día no es la mejor, pero un ataque prácticamente yo casi no veo. Por ahí no sé, Blizzard con dragones es algo que no se ve. Así que no me digan que no, que yo lo veo todos los días, porque no es así. No tengo la luchadora, by the way, la estoy mejorando. Y el objetivo del canal pues es compartir cositas diferentes. Que si yo puedo hacerlas, ustedes también. Habilidad de rey. Lanza un super rompemuro ahí. Habilidad de la reina. Cuestión de tiempo. Son 3.